Ɛn ner mal a ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ daar kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal a biaŋ a liŋ tin ni man ni mɛr yaŋ dɔ̱ pan bä raar walɛ kɛ cäŋ kɛ 24. Kɛ pay ɛn 9 pän ruɔ̱n 2025 kɛ ben nöŋ lär kɛ thoŋ nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam ɛn gör ɛ gɔaa bä lar community Nuääri amäni South Sudanese diaal tin kɔn ɛ la liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer.tv ɛ ta̱a̱ nan ca kɔt ɛn walɛ mɛ ciɛ luk ɛn jɔak. Min ca gäni luk ɛn walɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛ bä yɛ brief ɛ ma̱th kɛ ti tɔt kɔn ɛ ci tuɔɔk jɔwä mɛ wëë kɛn ɛ diaal kɔn ɛ thi̱n in kɛ warɛgak ni, especially ni ti kɔn ɛ cɔal kɛ DS. Nɛy tin di̱t tin kɔn daan thilɛ kɛ nen kä thil liɛŋ kɛ thun ɛn ti gööl ɛn ɣöö jɛn kɔt ɛn nan ci gatdun cɛ wä thi̱n ciɛ gaatkun tin kɔn ca naŋ kä kɔt ɛ kumɛ min cɔal i̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn walɛ ca nyɔk ɛ mi ca jɛ gä. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë kɛ thiecni ti ca thiec ti ci kään ɛ la ɣöö ka̱n kɛ luäŋ ɛmɛ luɔc kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl inɛ Salva Kiir Mayardit ti kɔn ɛ lip kɛ gaatkun lukä kɛn. Ci jɔw ɛmɛ cɛ ku ben ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi nan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö ca thiecni ti rɔ̱ ca kɛ thiec ci nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ jac tin kɔn ɛ kual luk kual ɛ guic ɛ kɛn. Kɛɛl kɛ lawyers ca nɛmɛ ca jɛ postpone ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn ba naŋ ni kä cäŋ kä 29. Kɛ pay ɛn 9 päthni ɛ jɛn nan ɛ ba kɛ ɣɔn Monday bɛ ɣöö ba kɔt ba nyɔk ɛmɛ. Ciɛ bi luk bɛ kulɛ continue kɛ jɛ. Ɛ jɔw mɛ wëë kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Nuer community ciɛ mani yɛn South Sudanese diaal kɔn in la liŋ kä Nuer.tv liɛŋ ɛ thoŋ naath ɛ kɛn. In ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan cɛ jɔw yɛn täämɛ in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi gɔaa mi te rɛydɛ kä nɛy diaal kɔn in guɛc kɛ jɛ kɛn amäni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mi luɔ̱n ɣöö kɔt in an lat kɛ kɛn mi cɔal ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuat delay ni naŋ kɛn ni nhiam. Kä ta̱a̱ nan tekɛ wur in di̱i̱t kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ min ca plan nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ ɣöö jɛn ca go̱r ɛ gɔaa tɛk kɛ nɛy ti ba lony kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ti te kɛɛl kɛ Doctor Machar jɛn i̱ cia nɛn jɛ la ɣöö jɛn ca case ca gɔ̱r la ɣöö tɛk kɛ nɛy ti la number 1 kɛ number 2 a wänä kä number 6, number 7. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n plan yɛn ca plan kɛn tämɛ ka kä ruac kä ɣöö jɛn go̱r kä jɛ dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kɔaar Gat Machar ciɛ kɛ nɛy ti kɔn ca yɛn kɛɛl kɛ dee tha̱a̱ŋkiɛn dee kɛ lony kɛn kä dee Gat Machar dee duɔth kä thi̱n jɛn. Ci jɔw mɛ cɛ kulɛ ben tämɛ la ɣöö jɛn kulɛ tekɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ ti ca luäŋ kɛ mɛ luɔc kɛ mɔ kä tekɛ ɣöö tekɛ bɔn te jɔɔr kä tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ ciɛ ɣöö kuec kɛ mɛ la̱t kɛ kɛn. La̱t kɛn jɛ kɛ tet kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi ni̱n kulɛ wee kɛ wä nhiam kä bɛ kulɛ tëë duɔ̱ɔ̱m ba cäŋ ni Riɛk Machar kä. Ɛn täämɛ tuɔɔk bɛ ɣöö kɛn kukɛ complain kɛ nɛy ti kɔn kula lawyers tin kɔn te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Salva, nɛ Doctor Riɛk Machar wa kɛn ni thilɛ kɛ warɛgakni la ɣöö cärɛ mi ka̱n kɛ gɔ̱r. Cärɛ mi cikɛ jɔc ɣöö kɛn dee kɛ la ji̱ ŋuɔ̱n kɛ nɛy tin kɔn lat kɛ jɛ kɛn mi luɔ̱n ɣöö ruac ɛmɔ kɛ ca̱p kä tin diaal kɔn go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ tëë duɔ̱ɔ̱m ba riɛk record ɛ kɛn. Ɛn täämɛ dual kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba min ca plan ɛ kɛn ba rɛ̈t thi̱n direct kuɛ la ɣöö jɛn ca ca̱p ɛmɔ ca la̱th thi̱n ɛ kɛn ɛ jɔw mɛ kulɛ wä kä yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ communities diaal la South Sudanese tin kɔn ɛn gui̱c gua̱a̱th ɛmɔ kä min lɛ rɔɔdɛ. Min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ rɛydɛ mal mi te thi̱n ɛ lo̱k kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci nɛy tin kɔn go̱r kɛ kɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee la̱t kɛ kɛ kɛn pa̱nykiɛn cikɛ nya̱r rɛy wec kä Juba South Sudan. Kä tëë diaal tëë kɔn dee ca plan ɛ kɛn in ɣöö jɛn mi ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Machar cikɛ kään ɛ nɛ kään kɛ ben gua̱a̱th nan cɔal kɛ gua̱a̱th luɔ̱k. Derɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔ̱diɛn ka̱p thi̱n tämɛ tin diaal kɔn ca plan ɛ kɛn kɛn cikɛ pel thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn ca̱p in ca jiɛk kɛn tämɛ go̱rkɛ jɛ ba kɔt ba jɛ riɛt ɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn bi ni̱n bikɛ wä nhiam. Plandiɛn kɛɛliw ɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ gɔaa dee wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Machar dee kɛ te kä jiɛɛl kɛ pek ni̱n ikiɛn diaal kɔn te thi̱n kä ga̱r da̱r rɔm ɛ kuakɛ takɛ dee kɛ. Ɛ duŋ kuäärä mɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛn ga̱r da̱r rɛw kɛ leaders kä yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Nuer community. Ɛ jɛn an a bec kɛ tin diaal kɔn ca gɔ̱r ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ dee kɛ mɛŋ wi̱i̱diɛn tämɛ case cia nɛn ɣöö jɛn ca ka̱p wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col ɛ jɛ ram ɛ ci kɛɛt ɛ cɛ wi̱i̱t kä kɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi go̱r kɛn jɛ ɣöö ba dho̱l mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Machar kɛn ba kɛ miɛt gua̱a̱th go̱r kɛ kɛn. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö cuarɛ jɛ guic cië mi duŋ ti̱i̱t ciɛ ɣöö cikɛ pel duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la̱t kɛn ni ca̱pä kɛn. Ɛ go̱r kɛ ɣöö bi kɔt bɛ kulɛ wek kɛ ɣöö nhiam kɛ ɣöö kɛn ba gua̱a̱th kulɛ jiɛk kɛn mi ba lɛn tin jiɛt ɛ kɔn ɛ go̱r kɛ kɛn kä dɔ̱ŋ dee nɛy ti̱ti̱ dee kulɛ ɣöö miɛt ɛ kɛn. Ɛ la ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ judge, nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ lawyers tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ judge ti kua duɔ̱ɔ̱r kualɛ guic ɛ kɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ tem tiɛɛl ko̱k nɛy tin kɔn ɛ ca nööŋ ɛ Doctor Riɛk Machar. Kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛnɛ yɛ kiɛn tin kɔn a te kɛɛl kɛ kɛ. Kä kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn gui̱i̱r ni cɛ ŋädan ɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ɣɔw tekɛ luk kä ca nhɔk kɛn ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Machar kɛnɛ team dɛ ba kɔ wä depend kɛn. Ci kɛ rɔ̱diɛn gui̱i̱r ala ɣöö kɛn cɛ jɔɔy kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ mɛ la̱t kɛ kɛn. Täämɛ jɛn an a no̱o̱ŋ riɛk rɛy wec kä South Sudan. Kä jɛn a nɛn yɛn ɛ ɣöö tekɛ delay mɛn ɛ di̱i̱t ɛmɔ kä tin diaal ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Thilɛ mi gɔaa mia̱th nhiam. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec tin cɔal kɛ South Sudanese tin diaal ɛ kɔn ca nɛ mɛ ca nɛn ɛ kɛn. Gua̱a̱n ɛ jɛn ɛ ɣöö yɛn bi wäŋkun diaal te jiɛn ɛ. Kä bia mi lat kɛ bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ guutdɛ jɛn puɔ̱nydɛ guutdɛ jiäk kɛ ni na nɛn kɛ jɛ tämɛ nɛy diaal. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Nuer community ni tekɛ gaat tin kɔn tekɛ thi̱ji̱n kɛ ɣöö nɛy ni diaal kɔn tekɛ thi̱ji̱n kɛ gaat Nuäärä kɛn diaal. Mi luɔ̱n ɣöö yɛn nɛy tin kɔn tekɛ gaat tekɛ thi̱ji̱n cuarɛ jɛ guic ciek ɣöö mi duŋ ti̱i̱t nɛy ti̱ti̱ ciek ɣöö kɛn cikɛ pëël kä mi lat kɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ɣöö tëë diaal ɛ kɔn ɛ tuɔk kɛn luk ɛ kɛn kɛ ti yian kɛ kɛ kɛn. Thilɛ mi la cuɔ̱ŋ rɛydiɛn. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ jɛn ɛ tekɛ kɛn tin diaal kɔn la yɛn a nɛn la ka wä ɛ la wä bɛ kään thilɛ mi latkɛ, especially mɛ walɛ mɛ yɛn ɛ diaal kɔn thil li̱eŋ kɛ thun ɛn ɛ ti gööl kä dɔ̱ŋ thil nɛn kɛ warɛgak. Especially mɛ walɛ mɛ jɛn ci lɛ ŋuan ni rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci wä la wä jɛn cɛ ɛn la 3-0. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n ni kɛn ɛ kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ jac tin kɔn ɛ kulɛ te guiy gua̱n ni kɛn diaal. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn i̱ cal kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit la cäŋ a bä kä kɛn pa̱nykiɛn ba cuɔn rɔ̱diɛn piny kɛn la juɔp kɛ ni ŋuɔ̱kdiɛn ciɛ kɛ kuɛ̈t kɛ tet. Kɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ jak kɛ ɣöö ba yɛ tho̱ŋ ɛ kɛn bi nyinkun diaal bikɛ bä raar. And then ba decision diɛn ciɛ min go̱r kɛ kɛn ba lat ɛ kɛn bɛ kulɛ wä nhiam nɛmɛ plan kɛɛliw ciɛ ɣöö cikɛ pel. Ba lar yɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö jɛn ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö community puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ɛ ti̱ti̱ ciɛ ɣöö cikɛ pel kɛn tɛmɛ lat kɛn ɛ jɛ kɛn. Ɛ ca pɛl lä kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛmɔ jɛn ta̱a̱ nan ɛ ca gäni kɔt ɛ walɛ mɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛ thil nɛn kɛ warɛgak kä dɔ̱ŋ thil li̱eŋ ti la nɛy tin diɛn ni kɛn kä dieth tin kɔn ɛ cal kɛ dieth wec. Bä yɛ la lär ɛ ɣöö jɛn ca naŋ kä cäŋ ɛ 29, jɛn cäŋ nan ɛ ca lar ɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba kɔt thil ba luk ba wä nyɔk kɛ ma luɔc kɛ jɛ kɛ jɛ jɛn gua̱a̱th ca nɛmɛ ca gäk kɛ jɛ thi̱n. Ruac ɛmɔ jɛn ɛ nhiam ɛ bi ben ɛn walɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ gan kɔn tëë liŋ kɔn kɛ dup dhɔaar mi cɔal kɛ North Sudan tëë ca kä bɛ dam ɛ thiriek gaat, ca gaat da̱ŋ wäär rɛw kɛn ca kä lony rɛydiɛn. Ɛ nɛy tëë kɔn ɛ cɔal kɛ rɛp buɔl ala nyi North Sudan tëë kɔn ɛ cik naath cikɛ pɛn te rɛydiɛn tekɛ tha̱a̱ŋ nɛn tëë kɔn tëë ca näk kä both. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö nɛy ti̱ti̱ ɛn tämɛ ci Kuoth ca kä nööŋ ala ɣöö kɛn ca kä kööt cikɛ cop kä Ethiopia ca kä käp ɛ kumɛ SPLA-IO te kä Ethiopia. Tɛ lɔc mi di̱t lɔ̱ŋ kä Nuer community ciɛ kä South Sudan kɛɛliw gaat diaal kɔn in dɔ̱ŋ ci ti te kä thi̱ji̱n tëë ci pɛn tetdɛ nɛn kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ rɛp buɔl nyin North Sudan. Ci lɔcdiɛn cɛ kɔc kä ca gaat ti ca kööt ɛ kɛn nɛy ti̱ti̱ ca kä receive rɛy dhɔaar kä dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO ɛn tämɛ ka thi̱n kä gaat kɔn diaal ɛ tɔ̱ nɛy da̱ŋ wäär rɛw kɛn diaal cikɛ cop kɛ mal. Nɔmɔ kɛl mi la good news kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ South Sudanese communities tin kɔn ɛ tekɛ gaatkiɛn kɔn ɛ ci cuc rɛy dhɔaar. Kä nɛy tëë kɔn dee te kä both a kɛl kä tin kɔn bɛ ben baŋ walɛ. Ɛ ɣöö min dɔ̱ŋ diɛn in cia liŋ bä ɣɔk jɛn nɛy tin kɔn te la gaat ni nɛy tëë kɔn te cal kɛ nɛy tëë ca käp. Dhɔr gat ram a ca̱a̱r la gaat kɔn tëë diaal tëë kɔn kɛn ca kɛ lony. A kä lony kä thi̱ji̱n in täämɛ ri̱wdiɛn diaal kɛn pa̱nykiɛn ca kä jɛy ni duel wal luɔ̱nyɛ ca lony ni kä bä ka̱n kä pri la ɣöö dee ram a ɣöö dhɔriɛn duŋni ɣöö kɛn ca la gua̱k kɛl. Jɛn ca kä lony kä thi̱ji̱n nan tekɛ thi̱n pal na kɛ ɣöö kɛn ri̱wdiɛn diaal kɛn tekɛ kɛ jua̱th kä kɛn bä pa̱nykiɛn bä la ɣöö cɛ kɛ muɔc kɛ cuɔ̱c kɛ dak riɛm kɛ ɣöö kɛn tekɛ gua̱a̱th mi cikɛ mi thi̱n. Palɛ bum yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer community kɛ ɣöö jɛn bi gaat ti bi kɛn pual puany bi kɛn ɛ jiɛ. Kä jɛn ba derɛ gɔaa bä puc ɛ ɣöö derɛ tetdun derɛ mat yɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä Juba South Sudan kɛ kui̱ kä mɛn ba cam ɛ kɛn kɛ ri̱wdiɛn diaal tekɛ kɛ dak riɛm. Dee yɛn nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ kɛ kä gua̱a̱th in ca kɛ la̱th thi̱n. Derɛ kɛ lor kɛ mi la̱a̱k ni ti gɔw kä derɛ kɛ lor bä kɛ kuän ɛnan ɛ ba cam ɛ kɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö South Sudan cɛ bɛy. Nɛmɛ a wëë kä nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer community amäni yɛn South Sudanese diaal kɔn i̱ ca gaatkun ca kä lony ɛn walɛ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi wä ciëëni cäŋ dee ram a gat a wä lätdä kä kɛ lätdɛ kä kɛ ɣöö kɛn ka̱n kä lony bikɛ wä ciëëni. Go̱rɛ jɛ gɔaa bi waŋdan te thi̱n kɔn nɛy tin diaal te nan a ɣöö kɛn banɛ gat a ti banɛ kɛ luɔt ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn wa kɛn bä kɛ raar kɛ juey kä tha̱a̱ŋkiɛn bä. Bä kɛ raar ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn tekɛ kɛ dak riɛm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ kɛl mi ca lɛl nɛy tin kɔn ci duɔth rɛy kɛ tin go̱rɛ jɛ bä ciötkiɛn bä kɛ ciöl yɛ kä nɛy tin ti̱i̱ tëë kɔn dee ca yiɛn kɛl te kɔn kɛ gatdan ni mak diɛw. Ka̱n ɛ lony ala ɣöö jɛn cɛ duɔth rɛy kä thi̱n ji̱n ɛnan te thi̱n. Te kɔn kɛ gatdan mi cɔal kɛ i̱ Pa̱a̱daŋ. Jɛn ka̱n ɛ lony bä ala ɣöö jɛn jakä thi̱n ji̱n ëëdan ɛ te thi̱n te kɔn kɛ gatdan ni Kuok Daŋ again. Kuok Daŋ bä jɛn ca jakä thi̱n ji̱n ka̱n ɛ lony. Kɛ gatdan kɛl mi cɔal kɛ Ɣöth Ciök gaat ɛ ti kɛ gaat da̱ŋ ŋuan te kɔn dee ci duɔth kä nɛy te kɔn te ca yiɛn kä gaat dhɔaar gat ram a ca̱r ciɛ kä ji̱ pua̱nydɛ. Tin kɔn in cɔal kɛ la̱t te kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Nɛy ti̱ti̱ ca kä yiɛn kä jɛn ɛ tämɛ ca lɛn ɛ lar bä ɣöö gua̱a̱th ëëdan ɛ ca kä yiɛn thi̱n ca kä naŋ gua̱a̱m ɛ kueckɛ. Mɛ luni ɣöö kueckɛ gua̱a̱n tekɛ thi̱n ci Nuer community ciɛ nɛy diaal kɔn tekɛ gaat ɛ ti cikɛ ciöt kä kumɛ South Sudan jiökɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö go̱o̱r nɛy kɛ. In ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ bä ba kä lony kɛɛl kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ca yiɛn kɛɛl kɛ kɛ. Mɛ luni ɣöö nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛy tin kɔn in ci duɔth kä thi̱n ji̱n kä yɛn Nuer community kɛɛliw rɛy nɛy ni tëë diaal tëë kɔn tëë ca yiɛn. Nɛy tëë röth ni kä kuɔr tëë ca tha̱a̱ŋkiɛn kɔn lony kä cia tha̱a̱ŋkiɛn cia kä lony bä ca kä lony kɛ juɔk ɛ dan ɛ ci wä tekɛ tha̱a̱ŋkiɛn cia rɛy duël wal ɛn täämɛ kɛn ɛ tha̱a̱ŋkiɛn tin kɔn tin ca lony ti te gua̱a̱th ɛnan tekɛ thi̱n. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ci duɔth rɛy nɛn ti kuɔr ti tekɛ wi̱c tëë kɔn tekɛ thi̱n ji̱n. Banɛ pal kɛ kui̱diɛn kä go̱o̱r kä jɛ bä ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ cap Jinub Sudan ɛn ɣöö go̱o̱r kä jɛ kɛn. Lar kä jɛ gɔaa ɣöö kɛn ga̱r da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱i̱ tin kɔn ca nyɔk kɛ mä naŋ kɛ gua̱a̱m ɛ kueckɛ go̱o̱r kä jɛ ba gua̱a̱rdiɛn ba lɛn ɛ ŋa̱c ci kumɛ. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ South Sudan cikɛ ciöt kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci ko̱r cɛ lɛn i̱ nyieny ɛn walɛ ka̱mä deeni tin kɔn in cɔal kɛ deeni SPLA-IO kɛnɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl SPLA-IG. Rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Morobo County. La wä jɛn ko̱r ɛmɔ cɛ lɛ ni di̱t cɛ rɛ kɛ ko̱r ɛ pan tɛn i̱ gua̱th ti ca lat bä wä ca kap ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Joint Force. La nɛy tin kɔn ca rɔ̱diɛn mat kɛ kui̱ kä wä kɛn pa̱nykiɛn. Ca kä wä ma̱a̱ ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit tämɛ la wä ko̱r ɛ danɛ ca plan ɛ kɛn wä jɛn dee kɔt dee däk ɛ jɛ ja thi̱n piny cieŋ duŋdɛ wä kään ni cop rɛy Juba. Nɛmɛ ka thi̱n la wä kɛn wä kɛ kämɛ wä kɛ nhiam thi̱n kɛ jɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä ci ko̱r ɛmɔ ci nyieny kä ja thi̱n bɛ man mɛ cɛ rɛ kɛn täämɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben ɛn walɛ. Ni ɣöö ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɣöö dee ɣöö tekɛ fundraising today. Ɛn fundraising ɛmɔ cɛ kän rɔɔdɛ luäŋ tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat gua̱n ɛn ta̱a̱ thi̱n mɛ luni ɣöö kän yiey kä kän kɛ pual. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ci yiey kɛn cikɛ jiɛɛr i̱ ko̱rɛ pay ben rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Burbiey Maley bia pälikä. Kɛ ɣöö ca jɛ luäŋ kä cia ŋa̱c yɛ Nuer community tɛkɛ gaat ti la gaat dhɔaara gaat maar ti cä lɔs rɛy ko̱r ɛmɔ. Mɛ luni ɣöö kän tieyda kän a pual kärɛ luäŋ kɛ bä raar ŋotdɛ la ɣöö ca nɛmɛ ca postpone ca naŋ kɔn Friday. La ɣöö jɛ nan bi ben kä nɛy raar kɛ community dan jɛ nan bi ben kä nɛy raar kɔn kɛ ciɛ kɛ organization nan go̱r fundraising nɛy diaal kɔn yɔt kä cuɔp kɛ ŋa̱ kɛn kɛ go̱r kä jɛn pa̱nykiɛn dee tekɛ mi dee lat kɛn. Detail kɔn ka nhial gua̱a̱th ɛmɔ bia nɛ kɔn bia kä jiäk kɛ kɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn ben ɛn walɛ liɛmɛ nɛy diaal ti tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ jiɔ yɛn diaal peace kä yɛn diaal Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Duŋdɛ ɣöö cuarɛ jɛ pät wec ɣöö luk ɛnan lɔk kɛ rɛy wec kä South Sudan go̱r kä jɛ ɣöö jɛn bɛ ɛn a bɛ jiäk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kä rɔ̱diɛn. Duŋdɛ ɣöö South Sudanese kɛn diaal ci wäŋkiɛn cikɛ te jiɛn ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ tiɛɛdɛ däŋ ɛnan ɛ däk kɛ kɔr ɛnan piny. Wun mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar nɛɛkɛ diaal tin kɔn cɔal kɛ Jinubin däk ɛnan ɛ däk kɛ kɔr ɛnan piny. Ci nɛy diaal ŋuan ɛ kɛn kɔn ca jɛ nɛn ɛ kɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wur ɛnan ɛ kuäär malä. Nɛɛkɛ diaal ci kɛn lɔcdiɛn tɛɛth kä ner kɛ jɛ kɛn kɛ tɛth lɔaac. La̱rä yɛn diaal tɛth lɔaac yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ South Sudanese tin kɔn cia nɛmɛ cia ŋi̱i̱c. Duŋdɛ ɣöö min te ni jɛn thi̱n ɛ täämɛ wec puɔ̱nydɛ mi bia ku jak kɛ jɛn ba ko̱lɛ ba yɔ̱c yɛ ŋɛc bia ku la̱t yɛn. Kä mi wɛ wä kään bä la wee cia jɛ lätdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä bia cu gaŋ. Nɛy tin kɔn a da̱k kɛ wec ɛ kɛn cikɛ la kuay ti yak yak rɛy wec kä South Sudan mi luni wä gaat South Sudan kɛn diaal. Ci kɛn ɛ ŋi̱i̱c kä ca go̱r ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö dee ni̱n ɛ tɔɔdɛ ti̱t i̱ duɔth ti. Kamɛ nan ɛ kä raan ɛ li̱w i̱ muɔ̱ɔ̱n dee raan lɛ nyuur i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ gaat kɛ kɛɛl mi luni wä ca ku pay ti̱mɛ kɛn kä ca ŋa̱c ɣöö bɛɛr South Sudan ca jɛ cuŋ. Duŋdɛ ɣöö jɛn thilɛ kuäär mi ciɛ naŋ nhial. Ci kua̱r tin kɔn ca naath ca kɛ bo̱th ɛ kɛn kɛn cikɛ la kua̱r ti jiɛt in a kɛn naath ɛ kɛn ci gaat ti kɔn cɔal kɛ cap Jinubin. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn diaal kä tɛth lɔcdɛ kɛ kɛn kui̱ kä mi ciek kɔn wiakä wä nhiam kä jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ŋuɛ̈ni ciɛ youth Jinub Sudan. Latdɛ mi ciek kɛ wä nɔ ɣöö nɛmɛ jɛn mi nan latkɛ. Ɛ nɛy tin kɔn te gua̱th mɔ kɛ nɛy tin ŋa̱r kɛ ni tëkdun ŋa̱r ɛ kɛn. Tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö kɔn wanɛ kɛ wä nhiam kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek wä nɔ bia ŋa̱c ɣöö kɔn nan lɛ rɔɔdɛ gua̱th mɔ ciɛ wä kui̱ kä mi latkɛ kɛn. Ba luɔc yɛ once again ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɣöö ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ wä kui̱ kä mi latkɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö kɛn tɛkɛ mi tɛkɛ kɛ plan, tɛkɛ plan mi latkɛ ni jɛ kɛn mi ciɛ nɛn kä ca nɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciɛ wä nɔ kɛn kɔn ben wal bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar peace kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal Kuoth banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti go̱o̱r ti wek kɛ ben tɔ. Yaŋ dɔw. Nuer.tv. Rɛy ɣɔaa.